Indak direntang panjang banama kaganti sirian sa kapua, kaganti pinang na sa gato, kaganti rokok na sa batang, kaganti perkenalan diri kami. Nang kabuguraw sa malam kini, may ibon sana sa malam nangko, saluang dendang, minang dari batu sangka dua ng tuo. Kita mulai dari tukang saluang, ko dari sangka aja sado. Nan kawasaluang amri dari batu sangka Sumabua, batu sangka Sumatera Barat dua nan tuo. Nan kabadendang le berampe kami malam kini dari batu sangka aja. Nan pertama aka eda aneh dari batu sangka. Nan kedua Rina dari isi Padang Panjang asli kampungnya di Sungayang. Rina Octavia masih aktif 3 kali seminggu di isi Padang Panjang sebagai dosen kerawitan tradisi Minang. Baik itu pula ikonnya jauh dari yang dalih betul sangka Joko, tapi nyala dulu kemari 3 bulan belakang. Namo siapa? Oh tinggal di Selayang, kampung di betul sangka. Tukang organ kita dari batu sangka aja sak DJ Sapel. Dek malang ndak dapat ditulak mujuan ndak dapat diraya jatuh liau kamar hong alam kapatang atau lama dukuang tangan kemari. Dek berjanji jurang siko came janji keduto ditapati malam biarlah sakit-sakit sang nenek nan kok janji betapati betul kecil liau tadi kamu. Oh kita dihibur oleh Ara 168 dari manca dari siku terima kita kecil jelas dari Gunung Medan dulu. Ayolah mama jadi sana indak gunung di rentang banang elok dukumpan singke abiak sekadar kapal gunung elok kita dah ngasal long jerendang simak 8 cik sabui lagu nan teraso. Dia singgalang selong mau dimulai baik itu ada guronangku kami do indak sedia pandai timbang dek mama napasamu. Larami pasada ngondang le mungko berjalan gadang kemudian jalan ke Suliki ke kida orang kawalai. De amri sana ambo ambila saluang. Eda aja kawan-kawan nasua berendang. Ode sak DJ guguala organ. Dia singgalang dua kita daki. Dia bismillah acara dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum dimulai singgalang dua selamat datang jemaah mak jadi sana. Nan kete kondak tersabui namo, nang gadang kondak tembo kalah. Bari maaf kami banyak-banyak. Ambil 8 pena jo karate, sabut lagu nan teraso. Dek kami janjian aman came, kondak tagi akan dak mamak disiko. Ayolah sadonan tabawo jo kami bawa nan indak kita pulang kana pandai. Ayolah mamak jadi sana. Pada siang babi hari, pada malam babi minyak, pada babi umua saja, lah diambil seluang di sana, ambo amri, ansu larekan ambo berindang, salamai mandangakan.
lalai Jupak banua gantang balan juang ama jupak urang tiga dua alai kapakai di minang kapau alai di manyola kini alai tuana do salam sambadi anjuang lema ila do maaf kami minta alai kudo jang koko dalam alai di manyola kini alai lari sawai ada capia kaini bani ama capia panguti ano alai jualai panguti ano ama pangaran ninyoran lai lari sawai minta capia kami alani ama pakai sana kan bahasamo alai tualai lama samo ama payan kalari ganong kalaan alai larin dinai Assalamualaikum nadarai demalai bapa di ladang jualai kami bapa di bintungan alai ai di manyola kini alai otuanai Assalamualaikum carai pak jorong lai bati sanang sajo
lalai kami pakai alai lantuan denari mayo kini alai lalai maaf diminta kanan banyak maka minamu do baru pandai alai lalai baru pandai alai lantuan denari mayo kini alai lalai Ay baringin ay maadi patanakan ama ay dibawakan tuan ari ama kan tuan ari tuan ay yakin ramana asam mawani ay ama bisila ayang gudang na edan malam kini ama dan risiko barale adang Assalamu pandang badayama lai bapa di ladang duone ma kami bapara anda di bintuan Assalamu neda badana bacarayama lai bahati sanang sajo neda kami diara anda paruntuan Allah warakabau kapabuwe nang kanduang ambil bajaan ema ampangan singkalalay ampangan singkalimayo jiko nana salah tapabuwe pak jorong alia de mama kenan banan ema kenan bana lakara malabadan nangka pulau nenda kita laka pulau dah kanduang ai nangka pulau dema manyar yang udang lalai manyar yang udang di malaba main nambah gurau dema kita nambah gurau dah kanduang ai nambah gurau kanduang salah jogo undang lalai salah jogo undang di malaba main Sebelum lanjut, tidak lupa lo kami. Terima kasih Pak Jerong. Nai berkenan dia Pak Jerong membawa selong dendang luak nantu batu sangka. Kami mengucapkan terima kasih atas kemurahan hati Pak Jerong. Lupa maksud tadi. Tuan, tinggal bangkui Pak Jerong ah. Dia banyak ragu dia lama lupa. Nana dia linta wasiama Pak Jorong abana undang ayo Bado kabe nana marang garang silayang Itu pare asamo lalai Nai alamai taoi Urang alintau pai basiada nana kapulang ngari ilasanyo ko ado kabe nana marangga dawai kito pare samalam ko lalai maladi malula nana kanduang
Nana dia biasa marinda takbira wa assalamu dengan cali anu saji ula alama dan tawa yang surah nalamun ma mungkin ala nasi dari minta ayo Lebaran suara banyak datang memang sabu ila lagu nan taraso ko ado kabena maranggang meda tipa are basamo samo lalai timala di manjulanan tandua Nana bagara gitu bagara lalai dan bagara yo sampai pagi nana datang di batu sangga malam main sama lama kini nana main sama lama kini Ansu mela bakanda ada tarago lai basio nana de awa ta'anam wajina ada de kawana manu isa jolalai karamade endinyo la koden Oke mama dari sana. Oh direhat kali ya, mak selanya bik selayang itu tadi. Kiro lawai, ada. Jorong lawai kironya, beri maaf. Atau kena ada masuk negari lubuk wasong selayang lo namo ala, lah selayang lo bagi apa namo. Ayolah mama jadi sana, lah dia lagi sengalangin dua, lah sampai lo ke kala. Oh kalinto basiang, baik itu karolamo, kituan sualo. Magia kasing galang jaya. Oke. Nanya Almeida. Dia
kasih. Oke, mama dari sana.